Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati Bapak Bhabinkamtibmas, yang kami hormati Bapak Babinsa, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati Ketua Majelis Ulama, Patah hadir, alhamdulillah, dan hadirin wal hadirat iya engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, engka manessiki pada nappitotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrongnge. De laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi nato pada mala bokong, to makkacia okko Nabitta, nato pada salama lino ahera, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat tamaneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta salimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi engkae hadere, berbicara masalah maulid, perlu jolo pada ipakkasse maneng atitta idi to biasa mammauli. Nasaba makkukkuewe engka tona sesanna seji selletta de nammauli. Padahal sebelumna biasa matolo mammauli, manre sokko, manre tello. Pada akhirnya, kira-kira ada paham dia temukan. Idi to engkae mammauli makkukkue melo ka pakkasse iyaro pemahamatta makkada, iyaro yasengnge mauli. Hukunna sining tomatoa malebbi engkae hadere, alena Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Orang yang mengadakan suatu kegiatan, di dalamnya ada mengaji, membaca ayat Al-Quran, di dalamnya ada sedekah, tasidekka manengi. Beppae, wae, tello, ya. Di dalamnya ada hikmah, ada ceramah, maka semua yang hadir di situ akan mendapatkan pahala yang besar. Ini kan luar biasa. Jadi, ko tollo mammauli sining tomatoa malebbi engkae hadir, intinna mauli e ceramah. Tania tello. Kalaupun engka tello denre, ya itu kan paggette-getteng. Pangka to tappoji tello e. Sehingga weddingngi sining tomatoa malebbi engkae hadir lao tauwe peringatiwi iyaro sejarahna ale malebbina Nabitta. Ya. Ada berapa masjid saya datangi di Kabupaten Wajo tahun lalu itu, siare-are masigi mammauli dega tellona. Utanai panitia makkeda, "Ka mani dega tello?" Nasa mancaji beppa manengi. To, cucu matoi. Namo dega tello jaji to mauli, yang penting engka paccaramai. Kan begitu. Karena memang intinya apa? Intinya ceramah, Pak. Apa bedanya pengajian dengan pemerintahan maulid? Tidak ada. Intinya apa? Ceramah. Yang kedua, engka tona bacci barasanji. Alhamdulillah, panitia mengadakan ziarah barasanji, tengkalinga terjemahanna tu, tania tu tutur bicara, tania bicara salah. Agami natarangka barasanji, kelahiranna Nabitta, sejarahna Nabitta, bakka padonge denre nangi, subhanallah. Iya ko ero nangnge paddoang ero natarima Puang Allah Ta'ala, makanja maneng pemerintah sibawa to riparentae, amangngi kampung. Makanya tadi itu ada yang bilang amin, sebab engka to de nisseng kapang makkeda, "Maddoangngi je pole tauwe." Itu. Padahal itu sudah doa itu. "Ya basital yadaini bil atiyah." Itu doa. Ampe kedo Nabitta narampe, syadidal haya wa tawadu, iyaro Nabitta matanre siri, maraja pakkatuna ale, akkomi tisana barasanji. Tena bicara salah. Iya. Nah, sininna tomatoa malebbi engka hadiri, sehingga boleh saya katakan bahwa maulid itu makanja narekko engkai ilaksanakan. Bahkan namo tania uleng maulid tu wedding matokki mammaulid. Iya, engka tau-tau de nisseng alena mammaulid, padahal mammaulid. Makkeda gurutta, iya nasituda-tudangeng tau, iya nacurita ampe kedona Nabitta, sebenarnya mammaulid itu. Begitu. Nah, sekarang berbicara masalah maulid, iyaro ale malebbina Nabitta Puang Allah Ta'ala jello'i nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala yakkacuiri. Makanya jangan ragu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu akkacioreng kaminang makanja. Puang Allah Ta'ala suroki iye. Ya. Neri sengi makkacio, iyako to Sengkangnge makkeda makkacoe. Iyako idi Ogi okkoe Sidrap makkacio. Ya. Iyaro yasengnge maccio dena mesti pada-pada. Apa iyako meloki pappada-pada Nabitta i siladdeki, oh, pada memenni. Sempajang penninna bawang Nabitta dena yulle pappadai. Apa iyako matekkoi patajang, matekkoi patajang. Iyako matekko-tekkomi 5 jang, ko dena matekko 6 janna. Idi ko matekkoki labe'ni. Dena, sebaja pasi. Taniana ba tahajud e, maderri tuni sempajang lima wettu ini pagau ko liwa tekkoe. Katu makkoro kasi. Itu, nike Nabitta, matekkoi patajang. Nah, apakah harus mesti sama? Ya. Dena mesti pada-pada Nabitta makkeda ko patajang, Nabitta patajang to idi. Nigi-nigi umma'na Nabitta moto massempajang penni 4 menit. Dari 4 jam menjadi 4 menit. Itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Iya. Iya ko Nabitta jokka. Iya Nabitta ko jokkai pada samanna ko turingka melo naitte. Iya. Ya pu idi majesa di ko de to cinga. Jokka ita mana bulinge'na teh. De ya ulle cuku, Ustaz, ya ko jokka ka, tuli meka cinga. De na marigaga. De na marigaga cinga ki, yang penting ko lettu'ni ko ronroatta, sininna ro nangnge tite majae aja na tacuritai. Makkuiro akkattana nampe to cuku. Jadi uswatun hasanah, bettuanna akkacioreng. Wedding jaji Nabitta lariwi, tapi idi jokka maki, tapi lalenna mo yola, itu sudah uswatun hasanah. Nah, seterusnya, mega contoh-contoh akkacioreng ko malebbi Nabitta. Iyaro Nabitta ambo'na yaseng Abdullah. Emma'na yaseng Sitti Aminah. Ilalenna sirah nabawiyah, iyaro Abdullah terkenal tau kanja. Iya ko nissengngi pakkampongnge makkeda melo engka maroa tauwe tajengngi pada artise. Unru kanjani ri Abdullah. Gangkanna sini teman-teman bikin kita engka nengka nasipulu-pulu tauwe. Makkeda tauwe, niga iyaro ikeppung? Makkeda Abdullah, tau kanja'e naseng. Makkeda Sitti Aminah, "E Puang, tennapodo siputoto ka iyaro orone makanja'e sipa'na." Tengkalingamu, Bu. Paddoangenna Sitti Aminah, kede tennapodo siputoto ka iyaro burane makanja'e sipa'na. De nakkeda Sitti Aminah, tennapodo siputoto ka iyaro mege otona, maloppoe bolana. Aga pale makanja'e sipa'na. Itarimai paddoanna Sitti Aminah, gangkanna sialai ale malebbi'na Abdullah. Ya. Padahal apa yang terjadi sini, teman-teman bikin khawatir? Wattunna naro sini, teman-teman bikin khawatir, sialani, Magiro kasi monro dare sittiami nanappai duampuleng, wi, mate Abdullah. Mate Abdullah. Jadi itu Nabitta, Bu, Pak, de nengka nita ambo sipongenna tau. Iyapi yampengngi Nabitta tu matanre barakka'na. Iyatona tu wita mega makkukkuewe, iya kungka anana nappai tampu namate ambo'na, matanre tu barakka'na tu. Nalete pabbura becci. Iya, tena cawa-cawa, iya. Engka ko wanio, tampui kasi namate bapakna. Iya ko engka tau beccereng, laomi bawang nabacangngi salawa, nappa nasappuru nakarawa, insya Allah siwennimi. Iya. De wisseng makkeda pekko ro batena tomatoa naruntu makkoro. Nah, ternyata sini tomatoa bikin ki hadere. Mega mettu tu barakka'na to makkoero. To engkai kasi'na nangngero matei ambo'na sementara dalam kandungan. Iya. Selanjutnya, gangkanna iyaro sini tomatoa bikin ki hadere, jajiwi Nabitta, enneng taunna Nabitta. Matesi indo'na. Bahkan menurut riwayat, nappai 2 taung Nabitta umuru'na, mate nenena. Apa iyatu Nabitta, Bapak Ibu yang hadir, wettunna jaji, ke menurut riwayat, Nabitta de, iyanu mi pasusui, engka yaseng Suwaibah. Iya, tania indo'na pasusui. Naiyakia Suwaibatu al-Aslamiyah, menurut riwayat tellungesso tomi. Engka makkutana makkeda, "Magiro Nabitta wettuero magi natania emma'na kasi pasusui?" Jawabanna makkeda, "Iyaro emma'na Nabitta, iyako nagendossi ale malebbina Nabitta ro, emma'na gendongi ana'na, tappa ningerrassi ambo'na lakkenna." Gangkanna turi tassingu-singu, terri turi massi nyawana. De nulle kasi gendongi lapong anana, iya de nulle pasusui nasaba magai, turi ningerrangi lakkainna. Dalam hal ini Abdullah makkeda, "We, jaji kasi anakku de nengka niti ambo'na." Pada akhirnya apa? Nalani Suwaibah. Tidak lama kemudian, yalekko nenena Nabitta, nappa igorangi ko pakkampongnge. Makkeda, "Niga melo pasusi appoku iye?" Engka namatti makkeda, "Iya, ubbini, ta'ali, iya padaki. Masmuki, niga setta?" Naseng ismi Halimatus Sa'diyah. Iyaro nenena Nabitta de nalangsung nabbariang anakna, appona de. Nanawai jolo iyaro makkeda, "Aga riaseng Halimatus Sa'diyah?" "Oh, yaseng Halimatus Sa'diyah, makkunrai manyameng kininnawa." Siddi to aggurung iye, makkeda iyaro anakta aja nasembarang atau tariang. Apa biasa engka tau yang hadir, "Me kalau pasae sapong ke tu anakku, ke tu nurimu, mate kalau kursi wali. Macenne nappa lokuri, nappa lokuri." Sekali nengka makna lisu, weh, mega ladde curitana anakna. Apa magai siselle pak guru salai, amicuimi. Ponang ada macomu. Gangkani anak mega bacana bobo yang hadir. Jadi itu yasengnge wija-wija, besar pengaruhnya itu lingkungan. Iya. Bahkan yang memelihara itu adalah guru yang pertama, termasuk indo'e, tabe. Idi tu indo'e guru pertama ki. Iya kongka anana biccu mopi na kurang ajar mabbicara, aja nambela massappa indo'na itu. Iya, saya minta maaf ini. Engka sahabatku ya, aja nateppuasanna. Tassela-sela ki jiko tu mabbicara na mega tau. Ustaz, lepak bolaku mita fotomu. Anummu. Iko. Weh. Mana engka tau makkuiwi, maluppu ni tu dikurang ajar mabbicara. Kalau ini mau ditelusuri, besar kemungkinan mau yang hadir. Makkuiro pembiasaan ko bolana waktu lebih cu. Iye, tabe, diupaguruki. Coba gere kongkananta, makkeda bawang iyo, tappa langsung tateggo, he, jangan bilang iyo. Bilang ki iya, nak. Ketellu moto tateggo, insya Allah. Tidak akan lagi bilang iyo, tapi bilang iya. Tapi iya ko tomatoa makurasana saba alena makkotoro, makkeda anummu, iko. Iya tu matteru-teru. Lettu maraja. Iya. Ini luar biasa. Nah, seterusnya sini tomatoa bingkai tadi. Nabitta gangkanna yale ko Halimatus Sa'diyah. Ah, tabe. Wettunna yala Nabitta ko Halimatus Sa'diyah, ipassalai engka kampong yaseng Bani Sa'ad, itu kurang lebih 100 kilo dari Mekah. Ipassalai. Aga hikmahna iyewe? Supaya Nabitta de' nakennai pengaruh okko karamayangnge. Tentu makkedaki, "Ha, Nabitta ji tu." Tabe. Iya tu Puang Allah Ta'ala nappitangngi akuasanna okko tolinoe nassabari saba usaha. Jarang terjadi itu makkeda tanpa usaha langsung ada keajaiban. Jangan harap. Musti nalibakkangngi tolinoe, usahana tolinoe, nappa wedding nita anu madecengnge. Makkonjori Nabitta, passalai. Hikmahni passala supaya apa? De' nakennai pengaruh. Ina tu makkukke bobi yang hadir kanja'na, sicocok ladde keadaangnge makkukkewe, anakta harus dikarantina. Apa itu? Sistem pendidikan sekarang yang paling tepat adalah pondok pesantren. Apa upodeng dennangnge okko kulo makkeda iya nangka anana ina pura mangaribi nasalai bolai, tengnga benni pi naliso damoi ammula asolangan na iyatu. Iye, pura memang ibu iye. Iya nengka anana pura mangaribi, depa na mangaribi nasalai bolai, tengnga benni pi na di bola, yakin saja ammula asolangan itu, ina de talai sara masolang. Ki. Ah, inilah pentingnya anak sekalian. Jadi iro contoh nabbereangngi Nabitta, makkeda de akkuragaiwi, de na mesti makkeda nabi wi aja na mualai sara tettayang. Tidak. Musti nappitangngi ro usahana tolinoe, nappa napanonno ero akuasanna Puang Allah Ta'ala. Ah, iyanatu yampingi bobi yang hadir, idi tomatoae ko meloki mita anakta makanja, takkuragaiwi. Engka to tomatoa wita makkurasana sa kamera anakna yanu betta madeceng mengkeri. Iya, de titai, iyaro betta anakna, tapi turi massempajang tahajud wenni-wenni, emma'na millau doang. Iko turi makkandammu. Pekko carana? Ko wela jaji. Tabe si minta maaf ini. Siare-are ro anana runtu sukses, ternyata utanaiwi ro nangnge ro emma'na. Wih, aga tagureng anakta? Anakku Ustaz kasi ena runtu gurutta mala sika wae, gurutta jappiang esse kasi wewi jakku e. Tennapodo kasi mattuju. Engka toro makan, wih, ta seppuang aserna, seppuang aserna. Itu, wih, ta dodoangngi jolo cede, ta dodoangngi cede. Makku metto berusaha. Iyana metto pasara. Termasuk itu bahasa nana we. Moi di memma e, malaki wae jappiangngi. To? Jappi to? Pangka to magukiwi tadi ni majjappi. Poloi anakna, malekkoi. Nabawa lokko tukang uru e. Napodangngi ro te makkeda, "Anu ka anakku, tassekeng anakku, tapi aja tajappiwi." Makkeda pangessa, "De na cocok, de na jappi. Ala miti pessa-pessa makkoi, okkoi pajjappi, monroi ni jama-jamangnge." Pola sako caki jappi tale na talisu. Iya, engka to tolo runtu ko rumah sakit. Ka magi anakta naseng. Iya nala buka esso masemmengngi. Cidi-cidi, cassuru semenna. Makkeda kai, iya ko makko itu makkeda ogi e, no ise'na. Makkeda dottoro e, tipes. Le jappimi makko itu mega tu mata teruntu nalepo mi wattana napaja. Makkeda mani ero bapakna, "Wedding moga ji pali majjappi tauwe." Nakuniga makkeda na wedding. Nasedding ri nengka najappi Nabitta, nakui mawatang memang i Nabitta ri najappi patania ogi. Pangci ri pae. Mereka dimpa bicara ogi e. Di metto nengka Nabitta jappi patania ogi, ogi metto makkeda jappiwi. Itu apa Nabitta kangarai? Aga nasa Nabitta, "Iqra bihazad du'a." Bacakan doa ini. Apa arai? Iya ko Indonesia, tania ogi, maka dibacakan doa ini. Iya ko ogi, jappiangngi, napa jappina Nabitta. Mala mega riwayat rampai rupa jappina Nabitta, nappa guru Nabitta mala riwayatnya. Engka pajjappina Nabitta, Pak. Insya Allah makanja mana tani. Sampai engka tolo boleh kasi mubbi kamelo mammauli, nakatai kamani tattalipung. Nasedding melo to kasa siruntu idi, engka jero pajjappi tokko anue, pajjappi ko engka peddi-peddi, de ulle mapala sedding tikkangi, makkukue melo ka tokireng. Lokireng kasi. Iya ko engka tau peddi-peddi wettang, pokokna selleng engka mapeddi-peddi. Kecuali peddi ati. Iya ko bangsana mapeddi wettang. Insyaallah. Ero bali bolaku kasi na telepon ka tette 11 wenni, "We, Ustaz, melo tulung loki jolo mite bapakna je." Ka mage na sepeddisi. Alaku, bah, insyaallah, tatajana. Mo matakko ki, Pak, iya ko melo tulung ite, gangkanna yulle tatulung lalo ite. Sukkuruki tu ko idi nopo to no bite matulung-tulung. Makkero parinsi e. Nah, jadi lawana kasi turing kani maka, we, peddi paji nasa, lebih baik sakit hati nasa ko makai daripada sakit gigi. Ati kilala mpaunya itu. Mapeddi sinna. Maka insyaallah pajjappina Nabitta. Kita nini kuru, bismillahirrahmanirrahim, katellu, napa? U'izuhu bi izzatillah wa qudratihi min syarri ma yajidu wa yuhazir, kapitu. Alaku min aliso, permisi na made ai. Made na sena subuh siruntu ka matuanna ka, magi niro to peddisi na sai, labat tamona matinro. Alhamdulillah. Iye. Engka tau tau, bos sekalian, yareppa masih makkoro pajjappina Nabitta. Engka tau tau melalui dengan mimpi. Engka tau tau yareng mette baraka ko Puang Allah Taala. Engka tau tau macca mabburo ko nadda te buku. Naddai buku sapiri e. Leppaki manre ko warungnge. Sekalinna to massu pole warungnge, nadda mani buku sapiri e. Siladda koti terri-terri dikasi, we, de meta lo, Ustaz. Anakku jolo telepon anggotaku kepala desa ko Mario. Lasa, niga senna, Ustaz, senna ye, harus suruh makatenniwi. Bacain salawat, laku mase. Wih, labe ni. Wih, subhanallah. Iya. Siapa yang mau mengatakan itu tidak boleh. Iya mitu nasala ko makkeda, "Ih, ninimu Aji Mamparakku." Mittapu ni amatina, la. Mana ke mana tu matoa mati ni tu siapa aja makkamparang. Hah? Ina de mulo bulu e koro copona. Itu yang tidak boleh. Itu mega je wita makkukue baba biang hadire, de pa nawedding pakkue na pakkuani, nappa sipola semakkuani. Tunggu dulu. Itu. Kalau memang sudah mengarah kepada kemusyrikan, jangan lakukan. Kita pun juga sangat hati-hati dengan hal itu. Iya, ko makkeda, "Ih, menre poji bulu, bawa pokko, bawa pokko." Ah, itu juga tidak boleh. Itu. Apa maromo ji tu ke bobiang hadire berubah akidah tauwe. Tau malasa maseka mi madising, bahaya. Tengkalinga mua. Tau malasa maseka mi madising. Kajeppa-jeppa tu. Agi-agi podangngi to nalaui. Pada to malemma, mo serri rakko nonro to maddingi. Pak maseka mi madising. Anak dara maseka mallakkai, bahaya tu ye. Maccenni massanro. Nah, namo sanro ditu pernah lakkai. Aku tana mui. Aka, kake ki mellau naseng kajagere tu kutu sasi macam mabure ka mage naseng. Labu ni Yesu wi. Ni pagagai. I makkeda kati semoga pale ro melo talaui naseng. Ina poda mati makkeda ko kura kada katabe de tu patu nalaki alena. Makkeda manengka ka iya. Kewiaga na pale tu maka kai engke tu melo doang ku Puang Allah Taala. Iya ku tu sujud paccappureng, baca niro makkeda, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh Puang, jangan kau membiarkan saya sendiri, engkaulah wakil yang terbaik. Inaro baca ro, ku sujud paccappurekki, purani baca subhana rabbiyal a'la katellu, ibaca niro namuci cammi. Iye, tapalani ga? Mega wita mi mapalai. Iya ko anak dara na kalolo cocok ladde napalai, Pak. Janda ko melo mopi cocok to. Ya. To? Silakan, insya Allah. Iye, di surah Al-Anbiya, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, aja kasi mita ka ale-ale, idi na wakkele kaminang makanja. Saya tujuh bersaudara, lima perempuan, alhamdulillah, semuanya sudah laku. Iya rupa ka baca iya. Tapi iya ko engka to lettu aja ni mega pakkutana. Tapi saya minta maaf ini. Jadi wettunna engka tau lettuki nomoro siddi, makkeda tomatoa engka je tau lettuki na silessuretta, kada kai. Iya ku deceng lakkatta aga pi, podangi ku muji moga. Iya napuji moi, eloni mai. Aja na kai curita, poda bani makkeda siaga tulle, lonu mai. Jaji. Itu. Wi genna isi minggu, engka si maluru. Nomoro dua isi nanu kasi. Makkeda kai cocok ni, meka mappakkadambang. Makkeda pabbicikna siaga nunna sas kalaka sia tulle, lonu mai. I mega cappu to cedde genna to. Senna mappenre dui tau engka to mi bilang ya dakku tabe aja tabilangi. Padahal ka baca bani Fatihah na barakka. Kedi siaga ji mene dakku deni pau. Dia pau. Lettu makkukue pusingi. Dia pau, lettu makkukue saya minta maaf dengan sangat. Makkeda magi de mupau Ustaz, ka mawata je, Pak, ipaui matu, makkeda mana cedde, isuro ko tambai cia tokko. He, pola muka ko salai. Makkeda magi, wih, mana si kore? Tambai ni pale. Kede, idi lagi digadu ita, apa je ini pale? Paling lucu, ya ko makkeda siaga mende, ne pola megi ga makkeda 100. Wih, takkajenna jolo naseng. Tungeng moga ji. Aga ji tu. Aya aja mana mupaui. Deni pau, Pak, alhamdulillah. Kami kasi selesai moi. Jadi itu mau ke bilang hadire, iya tu yampengngi mega tau kasi makuttu mallakkai nasaba mega ladde pakkutanana. Iya ro aga witaro lasa toro, iya ko engka to mappende dui magi ni siapa aja putu. Iya, putu na putu, iya, ke uang panai na he, 100 juta. Nappa di-share bawang biang haji, nappa iposting na masake, gangkanna nitani kalloloe, takkajenna mana kalloloe. Kede dai, yawa bini ku makkai. Kede magi, sibulu-bulu 100 juta e. Coba ni gare idi, ibu-ibu e ko engka tapoji-poji. De namarigaga ibu e tu, tabe menawarkan gadisnya pada laki-laki yang saleh. Tabe. Amin, amin. Mupojiki passempajang, mi. Mupojiki magama. Lono mina. Kede de je nagenna diku Bu Haji, siaga di muna. Kede. Sikua meka taro ni, aja ni pau. Iya. Tapi engka to maderri beralasan makkeda, itu je na cocok itu sasasengnge ka aga ni na cocok naseng. Iya rumilui bellu-bellu memang waja. Ada ko aja bellu-bellu. Itu mau tammi mo itu kutena kido tammi puke do masih sakit tu. Iyana tau peddi melo kedo tau sogi, nappa mula ji nenrang, oh, pula memang ni. Tania cawa-cawa ye. Itu pada muka iya tu, bika bicu ka iya, mita muka gaje. Iya, iya, kasi wissa matu aleku, makkeda biccu ka de nawedding akkedo tau loppo. Iya. Ako nasuro kate messa gaba sikarung. Namo engka janda lalo, de wessangi. Aja kamma upassani messangi mi kapitangngi ro, labai matu iya na mapeddi lakkakku. Ih, makkoni tu namega lakkai mapeddi lakkana makkukue. Tapi saya minta maaf ini. Ina tu yampingi mega lakkai mapeddi lakkana nasaba benena tania jama-jamana melo napujama. Tania gau na melo napukedo, mawatang memang. Iya, engka lasana makkunrai makkukue, Bu, napau tu makkeda tu melo tuji pada tau, pada di tu pada laku lasa iya tu. Mite te mapputu lebba, mite mapputu lebba. Jadi pekko ni pale nasai. Terpaksa cello mani yelli di. Jadi de to tu pale naiya lalai ulaweng maneng de to. Iye, maka mato semperota gere makkoro. Hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, jadi iyaro ale malebbi'na Nabitta nappitangngi lokko umma'na maka de nacocok de nayakkuragai tu wijai ko meloki mite madeceng. Jaji, de namarigaga jappi-jappiang wae anakta. Ambil air, bacakan Fatihah 41 kali. Begitu dia bangun, banyak bacakan. Iya, kalau anak aroane, Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil. Iya, ko makkunrai, Allahumma faqqihha fid din wa allimha ta'wil. Insya Allah, asal rajiki seppungeng serrani tabacangngi, napagura panritata, insya Allah, de nawedding de namaca anakta. Silakan. Nah, jadi anggotaku ri adena Pajo Seppung, alhamdulillah. Menre maccarama nomor siddi. Baru umur 4 tahun, menre maccarama makkunrai, makkeda tauwe, "Pekko tenna nomor siddi paccarama bapakna?" Ai, mawatang memeng. Ero. Dena napusa teko makke sinto bagi. Jadi, saya minta maaf dengan sangat. Anak itu memang musti ala pasara. Siruntu kasi dia tomatoa ko Sengkang, selesai saya memberikan hikmah. Wih, tappa nakebbi kake jolo nak naseng. Pak, wettu ero meka bergeser lao daerah Malili. Ya, jam 11 malam karena acaraku besok sore di Malili waktu itu. Jolo-jolo nak cinampa, wih, itu nange tarampe barakkana salawat luar biasa. Kak magi raseng, enneng anakku nak semua sukses dan berhasil. Aga tagurengi. Nakkeda iya nak, orane ro, bapakna masukna. Keda iya nak, de upalabai emma'na timpui anakku. Makkeda kak magi naseng, iya ko iya timpui wala sara. Jadi, iya situngke pattimpuku, upattungkeki salawat. Makkero carana. Jadi, oh, timpui naseng anakku, iya naseng sai. Oh, baca salawat, iya napo timpureng. Jadi, engka anakku, maccani timpu, oh, podangi makkeda aja mutimpuna. Selama magalakmu pattimpuki, saya mau ambil berkahnya salawat. Alhamdulillah, sas makukewe. Witani, enneng anakku semua sukses dan patuh pada orang tua. Nah, jadi engka sigambar ya contoh ero, pakkutoni ro sintu. Jadi utimpu toi, bacangi salawat, menerima kutana. Apa ji kita baca bi? Ka, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iya lami to basara. Iya ko itete kada, engka mi ro yanu manu matuji. Muji dini pakko tu, to matu aku rasari. Jadi aja metto tu masalah, bos. Sekali ko makkutite anakta matu maloppo ni, napakiri-kiri, napannenna, napaterri-terriki, napatalo-tanroki. Kenapa? De metto talai sara. Iya. Nah, seterusnya mau bilang hadir. Ale malebbina Nabitta dalam hidupnya itu, wattunna lokko Halimatus Sa'diyah, nappitassiro Nabitta makkeda magi Nabitta nawedding makanja, ternyata terjauhkan dari barang yang haram. Itu. Ketika dia menete, tidak mau menete sebelah kanan, ternyata maunya di sebelah kiri. Kenapa? Ada anaknya Halimatus Sa'diyah yang lain yang punya ini sebelah kanan, sebelah kiri ini. Dia itu sudah melo Halimatus Sa'diyah sama ke digaga waina, tapi ternyata dia coba. Maddeppe Nabitta, wih, masui waina gangkanna susu Nabitta. Artinya apa? Nabitta sejak kecil sudah menggambarkan jangan mengambil kalau bukan kita punya. Nini makuke Pak Wite. Weh. Samanna ji denisseng rupa anunna sibanna tauwe. Iya. Iya. Engka tu wita tomatoa maderri denisseng alena minnau. Isenna maraja anakna panga-pangai. Tasileng ni sah. De mana kamakkoro anakku kai. Ayaseng. Inaro nengka anak-anak tama pesantrengnge, idi naguru napanrasai. Cedde-cedde tedde si sanala'na, cedde-cedde tedde si lipa'na nanae. Sampai-sampai engka ibu-ibu pole Nrekang, nasamoka kasi pindah anakku sas di pesantren ini. Kak, kenapa dikasih pindah? Waktu kamu pokok lakuang. Makkedai ibu e, "Moga kasi pindah sas." "Kak, kenapa dikasih pindah, Bu?" Nasawe, "Aso, sulenya sandala'na, ilenya lipa'na, lemnya jajuna, aku tabe, makkutukku." Tappa makkeda ro ibu e, "Oh, begitu juga di sini, Kak, iye." Kede, "Kalau begitu, sas, ada pencuri?" "Kak, iya, buktinya ada hilang." Tappa makkeda ro ibu e, koro seddi makkeleleng, seddi makkedana, "Ipagguru ke jena ro minnau, Pak, mana kami ke panga-panga." Weh, tappa makkeda ka, "Tabe, Bu, mana ke jakuro tapau?" Degaga guru tau kemi pagguru anak mappanga-panga, nasemaji pa nami ke panga-panga ku pesantren ida. Adakku anak panga mitu mi gattama. Populasi semua makkeda ka anak panga mitu mi gattama. Makkeda maksudta Ustaz, makkeda ka mega tu matoa tu dina sedding alena minnau. Mabbalui nakurangi metereng tassiddi senti. Na tassiddi senti takurangi, Bu, 100 mi tau mangelli aga-aga, takurangi tassiddi senti, 1 metere barana tetala di tasedding itu. Makkolaki, talanggai, itu mencuri namanya. Pole ka maccarama ku Pinrang. Engka to ibu-ibu makkutana sa, "Pekkoni ro pattello mitte tello iti?" Anakku ni tello iti, tello iti na tau anakku, itu pancuri namanya itu. Makkeda age ya sama ka tello iti na gasattani anakku, itu pancuri namanya. Tau makkeda ibu, daripada makebbongi. Lo podangi makkeda ka tabe, Bu, itu jawaban tidak benar. Pekkuni adakku ko jokka ki ko dare'e, tita silokana tewe nanre panning. Daripada nanre panning, yalasi. Wih, gampang patu, Bu, tasengnge tu. Jadi pekkuni pesaka, aja tale, ina tania anu ta aja tale. Kenapa? Yoko tanennengi aleta sibawa wijatta, jauhkan barang haram. Saya minta maaf ini. Iya. Iya, ko matika tu, wasa makkeda to mate, iya matika, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Itu, de na wedding makkeda, engka miru tau, iya mani pale. Ipodang mi makkeda, ma pale tau, accuri mani pale tau. Itu tidak boleh. Dan tabe semua sekalian, tidak boleh mengukur kebenaran karena banyaknya orang melakukan. Ini penting. Tabe di, tidak boleh mengukur sesuatu kebenarannya sesuatu karena banyak melakukan. Apa merumu iwi talasa mahuke bicara makeliling, mengkelingi ya. Ceddemi, tapi makkasolang. Maji umpago itu nasai. Makkumanni je tau di, hai, dewa ku tu ya. Ayya, sama kali makkumanni tau. Massune ro megani to jamai tabe. De na wedding makkeda yalo ukuran sebab mega jamai, ya enggak ni cocok, tidak boleh. Itu. Mo sirapulona sirato jamai. Bau biang hadir ko makkeda kamata salai. Iya ko meki salama, salaiwi. Makkero kesimpulanna. Wih, itu iyaro tappa napi balena sa, aga naji gora makkumani tau. Hai. Manengka? Tapi saya minta maaf ini. Kalau Anda yakin ada dunia, ada akhirat, ada laporan pertanggungjawaban, tabe. Tapalesse-palesse jama-jamatta. Jadi, ko mabbalu kita perhatikan iyaro. Aja na megana sarona ilellung, sementara teddengi barakka'na. Iya. Jadi Nabitta, kenapa Nabi seperti ini, Bapak yang hadir? Dijauhkan memang dari barang yang haram, supaya apa? Menjadi contoh juga bagi umatnya. Iya tu batena agamata, Pak. Onro maladde'na napatikekeng uparentinna ijagai yasengnge wija-wija, yala sara wija-wija, sampai-sampai engka perkataanna Sayyidina Ali makkeda, terlambatlah orang tua mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Itu agamata, Pak. Sayyidina Ali mengatakan begitu, terlambatlah orang yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Aga bettuanna iye? Ya, ternyata Bapak yang hadir, iya ko to melo ipakanja wijae, iya wettutta mappammula mopi massappa pasangan, iperhatikan memang ni. Karena di situ sudah ada pendidikan anak, pekko yaseng maksudna. Makanya coba lihat hadis Nabi tegere. Maka Nabitta, "Tunkahul mar'a li arba'in." Poji makkunrai siddi makkunrai nasaba apa persoalan. Moro siddi li jamaliha nasaba cantikenna. Yang kedua, li maliha nasaba waramparanna. Yang ketiga, li hasabiha nasaba batirenna. Yang keempat, nasaba li diniha nasaba agamana. Tapi ro hadis engka lanjutanna, "Fasfar bizati din," pitte laloi nasaba agamana. Kenapa agama di sini? Oh, agama itu menyelamatkan dunia akhirat. Bapak Ibu yang hadir. Iya, tapi engka metto tau mappitte pasangan, diutamakan cantikna. Penting nasa cantik. Ih. Engka to tau de napersoalkan cantikna, yang penting nasa mega waramparanna. Hati-hati di kaloloe. "Man tazawwaja imra'atan limaliha." Nigi-nigi poji siddi tau nasaba waramparanna nakkattai. "Lam yazidahu illa faqran." Degaga itambaiyangngi ri Puangnge kecuali apakkerekeng simata. Iya nengka to mappoji nasaba waramparanna, pura nomoro siddi, tajengngi apakkerekengnge naseng Nabitta. Kepakiran yang datang. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha." Nike nigi-nigi tau poji siddi tau nasaba aga senaro waramparanna, aga sena batirenna, makkeda Nabitta, "Lam yazidahu illa dana'atan," degaga itambaiyangngi ri Puangnge kecuali atunangeng simata. Tapi kalau mapilih nasaba agama, insya Allah membahagiakan dunia akhirat. Saya selalu teringat satu cerita. Engka seddi raja, iyaro rajaero Engka ana'na makkunrai cantik. Nengkalinga karebai makkeda engka anak muda kuro malempu e magama. Yassuro mulli, ulireng naseng ero. Yasengnge La Mubarak. Ulireng. Yobbini ke nobbiki rajae. Kede aga Puang naseng melo kambo ko idi seddi jagai dare'e. Makkeda Al Mubarak, "Ba Puang, kede cocok ni pale ke dare'e mo jagai ya," kede iya. Sikomoro najagainna, makkeda rajae, "We Mubarak, macinna ka seddi manre dalima, lo gare maling acidi." Lo niaro male do dalimae, macukka maniha. Makkeda rajae, "Pekko jembottiku Mubarak jagai dare'." Ittana najaga dare', magi de mitisseng pasilengi macukkae sibawa macenningnge. Makkeda Al Mubarak, "Taddampengika Puang, de tu nengka wanre ise'na dare'ta." Ke, pekko yaseng. Kede yaseng makkeda kita jagaiyangnga, de takkeda tanre-anre. Matili rajae naseng, "Weh, nappa nengka paddare'ku makkuiwi." Jaji de nengka tanre, bo kede nengka wanre Puang, ka makkeda minasa jagaiwi. Napasipulungi paddare'na lengngi natanaiwi, nasaba ragu mupi, makkeda, "Ditonga garo nengka mbo tite Al Mubarak nanre ise'na dare'na," "Iyana tu paddare'ta Puang, tau malempu iya tu. Najagai tongeng tu dare'ta de nengka nanre ise'na." Takkajenne'i. Lisu tanaiwi, okko jolo mulomboi. Magi memangngi na de muanrei. Makkeda, "Tabe Puang, perjanjiang tasuro majjagaiwi de nakkeda tanrei. Yang kedua, mitauka patamai wettakku anu de'e napuhalalakangngi Puang Allah Ta'ala. Walaupun nilainya tidak seberapa." Takkajenna rajae gangkanna makkeda, "We, malempu tongeng sapale iye." Iye, de napada tu biasa paddare'e to. Maderri megangngi nala paddare'na iye punnana. Maderri to tu engka makkoro. Ih, kuita buana ikanna majeng tu tacciddimi. Ih, wettunna tu, wettunna mesangki naseng, "We, mariawa ji 20 ku de maji na 10 mi naseng karungi." Mika tu makkoro. Kato aga tau isuro ko si mappera bembe, iya ko matei naseng iro susasa, iya ko mate anakna bembeku, iya ko tuoi anunna gare. Ini apa yang terjadi? Gangkanna iye nangnge rajaewe, napodangngi makkeda, "Embo, melo kaji seddi mappallakkai, kege cocok." Makkeda Al Mubarak, "Iko tu mappallakkai di sellengnge, isappa iyaro mapatoi ri Puangnge malempui na magama." Makkeda rajae, "De tu nambo gawa seddi malempu ko tena idi." Makkeda bang Al Mubarak, "Idi meni Puang." Pada akhirnya dinikahkan. Walhasil, tabe. Seddi anak raja, makanja, macantik, pokokna weddikki makkeda nonre pasulapa, napasiala seddie pajaga dara bolong-polong keppu malotong. Tegaga. Ko mepikkiriki, tania ero napikkiriki makkeda mabolonna maganna pajaga darana, iya napikkiriki apa? Karena ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Setelah dinikahkan dengan anaknya, lahirlah cucunya ini, raja, anaknya, cucunya ini, anaknya, anaknya, namanya Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Mancaji panrita iyaro anakna ero nangero bolong-polongnge. Ada itu ulama tinggal di Ma'wa namanya Abdullah bin Mubarak. Nah, jadi ini contoh siti tau malebbi engka diri, de weddikki macapa-capa ko mabbicara anre tauwe. De weddikki macapa. Mu aku engka kaluku taddenna, intena aja kaluku ta aja je talai. Alasanna jitte, namu tu punna kaluku nitte tu mika taddenna jolo. Itu? Agi-agi, intena anutta aja talai. Kalau lebih yakin runtuki dui, katu tu menderita runtuk dui nasaba dalle luppu ai. Lah, mana ke dalle luppu? Pertama masigi e, umumkan dulu, 2 tahun itu tidak ada yang mengaku, barulah resmi jadi miliknya masjid. Terus, ya kumaniniki. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi ke hadirin. Jadi Nabitta ipassalai kenapa? Lingkungan itu sangat berpengaruh. Ya. Ennengngi taunna, lisui pemeng okko indo'na. Wettunna si okko indo'na yaseng Siti Aminah, ennengngi taung umurna, tidak lama kemudian mate kasi indo'na Nabitta. Yalai ko amurena, yaseng Abu Talib. 2 taungngi monro ko amurena, mate topa Abu Talib. Sininna to weddingngi nonroi sanre Nabitta, lisu manengngi ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ternyata, Bapak sekalian, apa hikmah di balik ini? Iyaro Nabitta magi namate maneng wedding to nonroi sanre, elorengngi Nabitta napassiddi passewwanna ku Puang Allah Ta'ala. Dena nakkeda engkami ambo'ku, dena nakkeda engkami indo'ku, dena nakkeda engkami neneku. Tapi aga pale? Passiddiwi iyaro ku Puang Allah Ta'ala bahwa tasanya Allah itu kuasa. Iya. Nah, mega nana makkukue Bapak biang hadirin samanna tu rinattuangi ro bapakna. Apalagi engka jabatanna bapakna. Ina tu namaderring kanana Bapak biang hadir. Makuttu makkalawang nasaba makkeda, "Ah, ada bapakku pegawai negeri, mamaku kepala sekolah." Makuttu makkalawang. Iya tu nampengi Nabitta dari sejak dini mereka sudah mandiri. Kenapa cepat mandiri Nabitta? Nasaba dena kasi gato wedding nonroi sanre. Pada akhirnya apa? Mereka mandiri. Mele tu Nabitta sappa dalle lo mabbalu sibawa murena. Dari sejak kecil itu belajar menjual. Iya. Ya. Seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini hal yang terakhir. Banyak sunnah-sunnah yang dilakukan Rasulullah justru sekarang terkadang kita tinggalkan, bahkan itu dianggap sesuatu yang salah. Ya, saya di mana-mana selalu menyampaikan ini. Terutama agaro mabbere jamae. Iyaro mabbere jamae, orane makkunrai tu wedding maneng lo mabbere jama. Engka masigi makkukue mallaporo, naseddena tu ga makkunrai bere jama usasukku masigitta, ka magi naseng lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tabe bua, tabe tite gere. Iya tu maderri makkedae lebih afdal di rumah, taperhatikan gere. Apakah dia sholat tepat waktu atau tidak? Apa ko ke bolae menri elo-elo napa? Gitu makko lah. Napi tette siddi de topa. Tapi coba ke lo masigi. Iya ko lauki masigi massempajang iya nakama tau iya natacia macio nasalaiki tau. Itu yang selanjutnya. Nabi memang pernah mengatakan bahwa perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tapi tidak lama kemudian, ketua hadis Nabi makkeda, "La tamna'u nisa'ukum al masajid," aja maccengngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini kontra? Tidak. Tidak kontra, umum yang hadir. Dena sisali hadis ewe. Tapi karena masanya yang tidak sama. Wattunna Nabitta makkeda, "Idi makkunrai aja muassu mabbere jama." Okkoni bolata magai, "He, dena makkampungngi, aja muassu." Dena amang, engka ro raseng kapere, tuli sappa makkunrai sellengnge. Aja tassu, bahkan Nabitta menurut riwayat yang saya baca, jangankan ke masjid, keluar saja buang hajat di kebun-kebun kurma, naccengi Nabitta. Wattuero, magai, dena amang, aja lalo massu. Mumi ko naseng lo jambang kurma, bela kebun kurma, aja mulo, sapa banung rok tu macewe, magai, he, dena amang kampungnge. Yang kedua, mabela masigi wattuero. Hanya Masjid Nabawi di Madinah. Agapi, degaga lampu wattuero. Intinya apa? Dena amang. Sekalinna makanja'ni, Bapak biang hadir, mammulani ama kampongnge, makkeda Nabitta, "He, ajani maccengi makkunrai lo masigi e, magai amanni kampongnge." Makanya mempelajari hadis itu ada namanya ilmu asbabul khuruj hadis. Sababna napau Nabitta. Wettukku magguru ko pesantrengngi, engka haddese nabaca gurutta makkeda, engka haddese Nabitta, aja lalo gaga teme siba jambang, mangalolota siba mangalorijang. Iyaro wettue sempa'ki engka mapprotes, makkeda, "Jolo gurutta e, tania kapang haddese itu?" Makkeda, "Manengka?" Makkeda, "Manengka nacakki mangalorijang siba mangalolota ji, to mangalowatang." Makkeda gurutta wettuero, "Iyanatu mo parellunna yasengnge magguru." Aga yaggurui? Engka yaseng ilmu asbabul khuruj hadis, sebabna napau Nabitta. Iyako ayat sebab turunnya, yasengnge asbabun nuzul. Ya, iyako ayat makkeda asbabun nuzul, sebabna nanonno ayat e. Iyatosi ko haddese, sebabna nassu, yasengnge asbabul khuruj. Nah, jadi ero wettu makkeda gurutta, engkalinga mo naseng pembahasanna iye. Iyako tau de naseng nengka nabaca iwe, nasenni hadese palessu. Nasenni dhaif, manengka hadese makkuro. Ternyata pelajari ro haddese'e, oh, iya haddese'e okkoi Madinah napau Nabitta. Okkoi Madinah, napodangi tekko Madinah, makkeda aja lalo gaga jambang sibawa teme mangngalo lotang sibawa mangngalo rijang. Magai, iya muangngalo lotang ko koki Madinah, mungoloi Ka'bae, nasaba rijanna makkenung ri Madinah. Manessamo? Jadi, iya haddese'e hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia. Jadi, kui baca bawang mi itu magguru. Apalagi ko komi Google. Diga penjelasanna? Oke, hadis palessui. Iya, natutu dipappangi wakki. Te. Panemui hadis tentang ziarah kubur. Pura memang Nabitta kata, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Pura kutu acceang. Pura metto nacceang Nabitta ti massiara kuburu. Apa mega to wettu lo massiara kuburu, lo mimpating, lo millau. Amo makkukkoe sala to ko lo millau nomoro. Ko kiburue. Itu. Yaregi lo massiara kuburu, ih, najello maneng appona, engka appomu na. Natanai kiburu ke, engka appomu iki. Ke itu di masemmengi siddi, tena tu ji kumamparangi. Engka tu siddi de penalakai he. Iya siddi jandai. Nalaporo maneng koro, itu yang salah. Iya ko loki massiara kuburu ipodangi anakta sibawa appota, nah, ini bapak. Dulu juga pernah kecil, baru besar, baru tua, meninggal. Kita juga seperti ini nantinya. Ipodangi makkoro, kede, kalau ini, kede, ini nenek, ini namanya nenek ini. Kalau ini, kede, ini neneknya nenek ini. Doa dulu, baru kita pulang. Begitu caranya. Ko makkoro carata, boleh. Jadi Nabitta pura metto tu nacetta lo massiara kuburu, magai mega tau kasi'na, laomi musyrik, laomi millau kiburue, laomi mpating, we mate ni amboku ni nakapanreka, itu yang keliru. Tapi kalau dengan perkembangan, betul nanange, begitu perkembangan sudah, ilmu sudah meluas, sudah ini, pada innya makkeda Nabitta, "Al-an fazuruha," makkukkuewe, laono massiara kuburu. Dengan dua cara. Ku tollo massiara kuburu, nomoro siddi, tollo maringerrang amatiang. Kede makko tokka matui. Itu, Pak, mega tonga itu tau, Pak. Lana tassiminggu kapang manjari de ningerrang amatiangnge. Nataro jama-jamang, tabe. Itu, apa itu isengngi maringerrang, isengngi amatiang, patunjuk topa, hidayah pa. Mega to mabbali bola ki buru, Ibu, de nisseng kaningerrang muka amatiangnge. Engka lalo kattu nacek-nacek ki buru de naringerrang. Pabbudu betu ki buru ko lakuang aga. Tu din. Itu. Padahal ko mappikkiri, wih, mate ki, ibang mi putoppo. Tapi iteddeng ero. Makanya biasa urampe nange makkedaka, iya kongka tau masemmeng-semmeng malasa-lasa tappa ningerrang amatiangnge, makanja iya tu, petunjuk iya tu. Apa iya wita tau makkukkuewe, iya ko tappa malasa ningerrang amatiangnge, weh, tappa melo makkasiwiang. Nalani bilang-pilanna, matiang maknasa baja. Petunjuk itu. Iya kongka to mingerrang amatiangnge, makanya isuroki turi mingerrang amatiangnge, pekko carana? Laoki massiara kuburu. Itu. Yang kedua, engka to to carana ro mingerrang amatiangnge, noki okko bolana. Wedding mato matu idi kongka mimmoki, paloppoki na makkeda, "Uzkuril maut, ingatlah mati." Yaregi pabbicara ogi, mate tauwe. Aku ero, jadi nacengasi, mate tauwe, la, mate tongeng tauwe. Pangka tongeng to tu kasi tauwe, deje namainga. Isenna mate tomatoanna, nappe nacukuki naseng la, mate tongeng tauwe pale ustaz kae. Megani tau mate mana kenapa ko mainga? Pak, nappe napikkiriki, nappe nahayati. Magi wakkadanangnge itu mengingat kematian adalah petunjuk. Engka tau, Bu, malasa, de aja ningerrang amatiangnge. Laittosi tu ningerrang, bali bolana. Setengah tu gaji bali bolaku pakkoaka. Mua bolokang minasa tu bali bolana pakanna ini. Ih, aja menno ku peddi wettanna sai baji ingi ji kapang manuki. Itu. Baji iji kapang manuki. Engka to na kakumpa-kumpa kedai. Engka memang iji tiwani sa iya natu. Iya natu. Aja nu mabela. Itu saya minta maaf dengan sangat Bapak yang hadir. Iya. Nah, oleh karena itu, inilah contoh-contoh sunnah-sunnah dan masih banyak sunnah yang lain. yang mestinya yang hadir perlu dipelajari, sarekkoammengngi engkaki mancaji pengikutna Nabitta. Kalau yang selama ini beneta biasa na dena nengka lo masigi, coba bawa ke masjid. Sholat berjamaah. Di Mekah, di Masjidil Haram, di Madinah, di Masjid Nabawi, tidak ada pelarangan perempuan datang sholat berjamaah. Justru Nabi mengatakan, siapa yang sholat berjamaah 40 kali di Masjid Nabawi di Madinah, maka dia mendapatkan arba'in. Ayaseng arba'in, bebas neraka. Siapa yang mendapatkan arba'in? Orang yang sholat berjamaah di Masjid Nabawi di Madinah sebanyak 40 kali. Tidak terputus. Berarti yako makkoiro, aruwapi essona kaminang riawa monro Madinah, massempajang berjamaah matterru-terru nappa lolong arba'in. Dan ini luar biasa, kata Nabi, siapa yang mendapatkan arba'in, maka dia bebas neraka. Dini acca makkunrai pa dini accaroni, lebih hebat lagi, Bapak Haji, ko massempajakki, pekkoni Ustaz. Iya ko de onro ro essona, karena program umrahku hanya 12 hari, 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iya ko deni lolongeng arba'ingnge, iya tona rilolongeng sekali sholat di Masjid Nabawi di Madinah, perbandingannya 10.000 di Masjid Kaidah ini. Tekanjana, Pak. Cicami massempajang ko Masjid Nabawi di Madinah, ekka seppulo pasebbu ko. Jadi ko limangessoki monro, berarti 5 kali 5, 25 kali 10.000, 250 sebbu. Iya ko 250 sebbu, dene rissa makkeda siaga pa umurutta nappo dilolongko kampotta makkero. Apalagi ko Masjidil Haram, cicami massempajang ko Masjidil Haram, 100 pasebbu ko nappa pada-pada. Tarekeni, wedding moto tu pakai kalkulator. Iya tapole sireke si, 100 sebbu. Wih, sekalinya lisu lo kampongnge, pajai massempajang. Makkeda bali bolana, wih. Basa ditu paji pole Mekka tu paja na massempajang na sai pennoni di. Hei, ayaseng si, madda tu sebbuni ki. Siaga pa umuru'mu di napa pada-pada nukku iya. Ada inilah keliru besar. Iya, jadi itu yang pengitu mega yudina na makanja pahang agamana, Bu, de na paja lo umrah. Apa iro appalangi na lalu? Itu, mega duina makanja pahanna, engka towi taro mega duina, tapi de na makanja pahanna, lo melli barang nappa lisu mabbalu. Ini banyak terjadi. Jadi saya minta maaf dengan sangat Bapak Ibu yang hadir, katoro melo polaki makkeda iya ko pole ni kedua ketellu umrah, aressi bali bolata. Iye. Iya, engka maka siaga kutu pegawai sara, depa nengka lo umrah, jokka ko, katte. Tuh. Jokka ko loja. Jokka ko nu. Biasa ke makkeda, siaga nappalangi dilolongeng. Iya ko irengngi tau lo umrah, hei, de nabuta Puang Allah Taala. De tu na mungkin megangngi appalanna lolongeng na idi barengngi dui. Tuh, kanjaki. Iya ko pole ni kedua ketellu, Bu, aressi tau e. Iya di, bali bolata ku tu kasi engka ma menteri poda-poda keda we to macina to jero sapo tapi de paga dui. Ake iko na pale laumbo iko na. Itu. Nulle kapang ke makkeda macca ko atu, nampi upudakki. Macca memang. Itu. Iya alhamdulillah, keppani upejja tana Mekkah, tiga kali gratis. Wettunna tiga kali gratis, lo kacabu idi ko Departemen Agama, Pak, nappai sitau mendaftarku. Tau makkeda pagena de, Pak, magi tacabu, anu tesas, nappa ji sitaunga ka de, mettoana syukur naiya, kasiaga na pole gratis. Imi ka maringi guruku kasi. Oh, bawang guruku, metter di guruku, makkeda we, maji na kemakke sase, maka de ende ni gurutta. Insyaallah, de ni ustaz. Lo umrah engka ditalai. Wih, meriu. Maka taseddi ko mario i guru e. Iya ko mario i gurutta. Iye, maka nonnoi paddio-diona Puang Allah Ta'ala lao ri anak gurunna. Apa membahagiakan guru sama dengan membahagiakan orang tua. Iye, sappa guru mangajitta aga, Bu? Guru mangajitta kasi, we, de pernah langka lo umrah, idi ketellu ni keppani, aressi tau e. Itu, engka tau ita mauke, engka mate indo le napole umrah, alena makkuling-kuling. Paling parah, Bapak sekalian, napaui gurutta Profesor Doktor Nazaruddin Umar, kalau saya tidak salah, beliau mengatakan lebih afdal membantu orang yang tidak mampu daripada berkali-kali naik umrah. Nah, engka matterri-terri bali bolata, sementara engka kini tuli menre umrah, talai sara. De na macciakki, de macciakki. Iya pale ku tuli menreki, iya ku tuli menre. Iya sisare ro. Bagi-bagiang jo dale-dale tenapa tu menre, itu luang ka sapo engka di male. Iye, dena tu natajang aga dasar ko lisuki. Iye. Apa iwi tero lasa makkukkuewe, bali bolaewe, de nengka naijanci tuli mattajang. Ini nri umrah bali bolana, sengka tu dasar matu. Iji nengka naijanciku. Begitu, Bos sekalian. Jadi, artinya bahasa saya, Bapak yang hadir, banyak orang sekarang melo ladde kasi lo tana Mekah, tapi kemampuan tidak ada. Kaki lebih-lebih, insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan, magi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, intinna talai sara anakta, isarai memang petu gagai najaji, sehingga insya Allah takkattai menjadi anak yang soleh solehah, yang menjadi, apa namanya, membanggakan orang tuanya dan sebagainya, insya Allah. Demikian. Mari kita tutup dengan pembacaan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.